Jamaah yang berbahagia, hari ini kita buka halaman 518 masih 518. Tanda bahawa seseorang itu benar-benar tekun dalam beribadah. Apa tandanya orang tekun beribadah? Jemaah, saya tanya sikit, boleh? Boleh? Kira-kira lah, ni saya tinggalkan dulu ni, kita bincang dulu yang lain. Ada tak kita punya hajat atau kita punya niat nak buat ibadah sungguh-sungguh? Itu pertanyaan saya. Ada tak niat, hajat, bahawa saya nak beribadah sungguh-sungguh, bukan nak main-main? Ada niat? Okey. Kalau itulah niatnya, itulah hajatnya, saya kasih ilmunya. Apa ilmunya? Nanti di rumah atau sekarang ada handphone, boleh buka Al-Quran, cari surah Al-Baqarah 172. Siapa yang ada handphone boleh buka sekejap. Itu ayat yang jawab. Itu ayat yang menjawab. Kalau ada niat atau cita-cita lah kata orang, apalagi umur kita dah tua-tua begini, apa kita nak buat lagi selain nak beribadah sungguh-sungguh? Okay? Yang ada Quran, yang ada handphone ada Quran lah, silakan buka surah Al-Baqarah 172. Ayatnya pendek, tetapi kalau kita amalkan luar biasa. Dah jumpa ayatnya? Dah jumpa? Dah jumpa belum? Lambat cari. Surah Al-Baqarah, sapi betina, ayat 172. Dah? 172. 172. Dah jumpa? Betul, dah jumpa? Jadi kalau memang ada hajat kita, niat kita, cita-cita kita nak sungguh-sungguh beribadah, ini dia, maka amalkanlah apa yang ayat itu katakan. Kalau dah Allah yang cakap, selalu saya katakan, kalau dah Allah yang beritahu, maka tidak ada alasan untuk kita menyanggah, tidak ada alasan untuk kita membantah. Kenapa? Karena awal-awal, kalau kita buka Quran, awal-awal surah Al-Baqarah itu sudah ada statement Allah, penegasan Allah. Apa dia? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Zalikal kitab. Ini kitab, artinya Al-Quran. La raiba fihi, tidak ada keraguan. Jadi jangan ada terbesit keraguan kita terhadap apa yang ada dalam Al-Quran. Tak boleh. Kalau ada ragu, betul ke? Betul ke? Kalau itu masih ada keraguan begitu, maka keimanan kita masih diragukan. Tak boleh ragu. Zalikal kitab, ini kitab, la raiba fihi, tidak boleh ragu dan tidak ada keraguan. Hudan lil muttaqin, dia petunjuk bagi orang bertakwa. Okey, sudah jumpa Al-Baqarah 172, nanti di rumah boleh buka lah. Ayat itu dimulai dengan kalimat apa? Ya a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kalau salah tolong betulkan nanti. Saya bacakan pelan-pelan. Ya ayyuhallazina amanu. Betul ayat tu? Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Okey. Kita baca ayat ini pelan-pelan. Kita belum masuk sini, belum masuk Wahai orang-orang yang beriman. Soalan saya, kita ini mengaji bukan nak sarahan. Kalau sarahan, saya gedebak-gedebuk, itu balik. Ngaji lain, saya kena tanya balik, back terus. Ya kan? Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman.
Soalan saya, yang dipanggil di sini siapa? Orang beriman, satu. Betul. Sekarang kita bertanya pada diri kita, apakah kita termasuk orang beriman atau tidak? Itu pertanyaan yang kedua. Jawabannya, betul, saya orang beriman. Oleh karena itu, kita yang dipanggil. Paham? Berarti kita yang dipanggil kan? Karena yang dipanggil kan orang beriman. Nah, kita orang beriman, maka kita yang dimaksud ayat itu. Coba, ujung ayat itu apa? Ujungnya, ambil ujungnya. Itu poinnya di situ, pada ujungnya itu. In kuntum iyyahu ta'budun. Betul. Itu ujungnya kan? Itu poinnya lo nak tahu. In kuntum iyyahu ta'budun. Maknanya apa kalau terjemahan itu apa? Seandainya, sekiranya kamu ingin betul-betul beribadah padaku. Betul? Betul maknanya itu? In kuntum iyyahu ta'budun, sekiranya kamu, seandainya kamu, kata Allah, ingin beribadah sungguh-sungguh, kan jelas. Sekarang kita bertanya, ingin atau tidak? Kan itu pertanyaannya. Kalau ingin, maka amalkan dua ayat perintah itu. Perintah pertama apa? Kulu min thayyibati ma razaqnakum. Betul? Betul. Makanlah rezeki yang baik-baik yang Allah sudah siapkan. Itu dia. Makanlah rezeki yang baik-baik Allah siapkan. Ingat, jamaah, soal rezeki dulu. Jangan sampai goyah. Kalau orang itu betul-betul beriman kepada Allah, maka secuil pun, sedikit pun, dia tidak akan pernah risau soal rezeki. Itu orang beriman sungguh. Kenapa? Nah, gini, kita punya hak. Istri punya hak, suami punya hak. Betul? Hak istri kewajipan suami. Betul? Hak suami kewajipan istri. Betul? Namanya antara hak dan kewajipan tak boleh pisah. Paham kan? Hak hamba, kewajipan Allah. Paham? Hak Allah, kewajipan hamba. Betul? Hak kita apa? Umur, itu hak kita. Kewajipan Allah memberi. Berapa, itu urusan Allah, bukan urusan kita itu. Ya pasti dia kasih, karena itu hak kita. Allah wajib kasih kita. Apalagi rezeki, itu hak kita kan. Maka kewajipan Allah memberi. Saya tanya balik, biar mantap iman. Adakah Allah melanggar janji? No. Betul. Apakah Allah itu pembohong? Tidak. Okey. Sepakat kita kan Allah itu Maha Suci. Nah, Allah bertanggungjawab tidak memberi kita rezeki. Okey. Nah, sekarang kita yakin bahwa rezeki Allah sudah siapkan. Tinggal kitanya lagi. Bagaimana cara mendapatkan rezeki itu lain. Itu kewajipan kita. Allah dah siapkan. Dia tak mungkin ada datang golek. Kita punya kewajipan lagi mencari, usaha, ikhtiar, doa dan tawakal. Itu kewajipan hamba. Saya tak usah cerita lagi, dah selalu cerita itu. Nah, sekarang masalah rezeki. Mau kita ambil cara halal atau mau diambil cara haram, dia tidak akan bertambah rezeki itu. Karena jatahnya segini. Pokoknya jatahnya katalah 500,000 Singapura. Kata nak diambil cara haram, segitu juga dia dapat. Nak ambil cara halal pun segitu juga. Dia tak akan bertambah, tak akan berkurang. Karena memang rezekinya segitu. Makanya orang yang punya akal sehat, dia tak akan sentuh barang yang haram. Dia tak akan ambil cara yang haram. Kenapa? Karena itu memang dia punya. Sama ada dia nak
mencuri, berjudi atau apapun lah jenis haram, tidak akan pernah menambah rezeki dia, karena memang dia punya segitu, jatahnya segitu sudah. Okey. Jadi pertama, pendidikannya apa? Ajarannya. Kalau nak betul-betul ibadah, jangan makan sumber rezeki yang haram. Itu satu. Nah, situ ayatnya apa? Tayyib bukan disebut halal kan? Tayyib. Nah, tayyib itu artinya baik. Baik menurut Allah artinya apa? Halal zatnya dan halal sifatnya. Okey. Ayam itu halal tak zatnya? Halal. Tapi kalau mendapatkannya dengan cara curi, maka hukumnya haram. Haram sifatnya, zatnya halal. Okey. Yang thayyib ini halal zatnya, halal juga sifatnya. Zatnya halal, cara mendapatkan juga halal, maka disebut thayyib. Saya tanya, daging lembu itu halal atau tidak? Zatnya halal. Tapi dikasih orang kita makan duit, kau pergi makan lah. Kita makan lembu, tapi duitnya duit judi, jadi haram atau tidak? Maka sekarang ada yang cakap gini, duit ni halal lah bro, yang haram judinya. Ada tak dengar gitu? Itu kan selalu dengar tu. Duit ni tak salah, duit haram. Itu kan selalu kita dengar tu. Betul tak? Duit ni halal, yang judi, yang haram judinya. Yang judi dia, bukan kita. Tidak. Duit tu halal tapi sifatnya haram, maka tetap jadi haram. Jadi jangan cakap yang judi dia, bukan kita, yang haram dia lah. Bukan. Nah, itu satu. Jadi mesti halal zatnya dan halal sifatnya, baru boleh makan. Nah, kenapa? Itu pertanyaannya. Kenapa Allah suruh kita makan yang baik dulu? Karena makan yang haram itu berpengaruh. Apa kata Nabi dalam hadisnya? Kullu nabata minas suti min haram fannaru auladi. Setiap daging yang tumbuh dari yang haram, itu neraka lebih baik buat dirinya. Artinya apa itu? Apa yang kita makan, tak kira lah makan udang, makan ayam, makan apapun lah kita makan, tapi sumbernya haram, duitnya dari haram, itu jadi darah daging. Bagaimana? Naik ke mata, matanya akan suka melihat yang haram, karena neraka lebih baik. Tapi dia suka melihat benda-benda yang diharamkan. Naik ke telinga, darahnya itu sumber yang haram, telinganya akan suka mendengar perkara-perkara yang haram. Dia tak suka dengar orang baca Quran, dengar salawat, dia tak suka. Naik ke kaki, turun ke kaki, kakinya akan melangkah ke tempat yang haram. Dia tak akan melangkah ke masjid, ke majlis taklim, walaupun rumah sebelah masjid. Naik ke mulut, mulutnya tak akan bercakap benda-benda baik. Kenapa? Karena ketika makanan itu sumber yang haram, maka akan menutup pintu hidayah. Ini saya contoh botol. Botol ini saya buka, boleh tak masuk air? Boleh, karena terbuka. Tapi kalau ditutup, boleh tak masuk? Tak boleh. Itulah masalah sekarang. Ketika kita makan yang haram, hati ini tertutup, maka hidayah tak masuk. Faham tak? Hidayah dah tak masuk, rahmat Allah tak masuk. Berbuihlah mulut ustaz tu, dia takkan dengar tu. Betul? Berbuihlah ustaz bercakap, popular macam mana lah ustaz, sehebat apalah baca Quran tu, takkan menyentuh perasaannya, karena hidayahnya tertutup. Maka jangan heran tengok orang penjudi, tengok orang pemabuk, tengok orang yang suka duit haram, untuk beribadah berat terkadang. Karena Nabi kata fannaru aulabi, neraka lebih baik buat dirinya. Dia takkan mengamalkan amalan surga. Jadi ilmu pertama, kalau mau beribadah sungguh-sungguh,
pastikan makanan itu sumbernya halal dan zatnya halal. Itu satu. Okey, itu satu. Yang kedua, waskuru lillah, bersyukurlah pada Allah. Ini kata kunci yang kedua. Saya minta maaf, kadang kita dalam memaknai syukur ada keliru sedikit. Bukan keliru lah, silap lah saya katakan. Begini, biar paham, saya bertanya pada jemaah, pada sahabat semua, yakin atau tidak Allah itu maha suci? Betul? Okay. Saya harus tekankan dulu ini. Itu yang kita baca, subhanallah, subhanallah, maha suci Allah. Kalau sudah Allah maha suci, maka mustahil Allah zalim. Betul? Mustahil Allah aib. Okey. Kalau kita buka Asmaul Husna, yang pertama sekali apa? War-Rahman Ar-Rahim. Kasih, maha pengasih, maha penyayang. Apa ilmunya? Apapun sifat Allah, apapun sifat Allah, Allah Al-Basir, maha melihat. Betul? Maka penglihatan Allah tetap bergantung kepada sifat Ar-Rahman Ar-Rahim, kasih sayang. Itu penglihatan Allah. Allah tak pernah lihat orang itu dengan pandangan zalim, pandangan marah. Tidak, selagi dia ikut aturan. Allah maha adil, keadilan Allah tetap dalam Ar-Rahman Ar-Rahim. Allah maha mendengar, maka pendengaran Allah tetap dalam kawasan Ar-Rahman Ar-Rahim. Okey. Kalau begitu, yakin kan Allah itu maha pengasih, maha penyayang? Okey, yakin? Betul. Saya harus tekankan baik-baik. Kalau begitu, Allah maha pengasih, maha penyayang, sudah kita akui. Allah maha suci, kita akui. Maka demi Allah, tidak ada lagi sakwa sangka, buruk sangka dengan Allah. Kalau ada di antara kita buruk sangka dengan Allah, maka batal kalimat tasbih. Faham? Kalau ada, ya Allah macam tak sayang aku lah ni. Itu. Kadang ada orang cakap, Allah ni kan, aku dah pernah tahajud, tak pernah doa, tapi macam tak dengar. Dia ingat Allah tu pekak. Dia cakap macam tak dengar. Berarti tasbihnya macam mana? Sedangkan dia menyebut subhanallah, maha suci Allah. Maha suci Allah dari segala aib, maha suci Allah dari segala kesalahan, maha suci Allah dari segala sifat zalim. Tapi dia cakap, aku dah buat tahajud tau. Semua doa aku dah sampaikan. Tapi Allah macam tak dengar. Macam mana? Arti kontroversi ya, dengan apa yang dia baca. Ini keyakinan Allah bersifat Ar-Rahman Ar-Rahim. Maka saya katakan, apapun yang terjadi pada kita, apapun yang Allah tentukan pada kita, maka tetap dasarnya Ar-Rahman Ar-Rahim. Kadang kita tak suka, betul. Ada yang kita tak suka, tapi itu yang terbaik sebenarnya. Itu yang terbaik. Okey, sekarang kita melihat tentang syukur dulu, supaya kita faham. Nikmat ini ada dua. Satu, nikmat biasa, orang awam, nikmat sajalah. Yang satu, hakikat nikmat. Okey. Punya mata nikmat atau tidak? Okey. Punya mata, ada orang punya mata tapi tak boleh melihat. Betul? Ada orang punya mata tapi tak melihat. Kita punya mata dapat melihat. Namanya apa? Nikmat. Tapi ketika mata ini digunakan untuk membaca Quran, faham? Untuk melihat kebenaran, untuk mengambil iktibar, maka dia bertemu dengan hakikat nikmat. Tapi kalau matanya hanya tengok filem drama Korea, ya kan, atau tengok Shinchan, hanya tengok TV, ya dia dapat nikmat.
tapi bukan hakikat nikmat. Faham kan? Okey. Punya kaki nikmat tak? Nikmat, boleh jalan. Tapi kalau dia hanya berjalan sampai Sentosa, pergi Batam, pergi Johor, okey, nikmat. Tapi kalau kaki itu dia gunakan, selain pergi Johor, pergi Batam, dia gunakan untuk silaturahim, dia langkahkan kaki ke masjid, dia pergi menuntut ilmu, inilah hakikat nikmat. Faham kan? Boleh faham sudah? Okey. Sekarang kita cerita syukur. Biar faham tentang syukur, hakikat syukur. Orang awam. Ini orang awam ya. Saya, katakan saya orang awam dulu. Contoh saja ya. Saya sedekah, ada orang lumpuh, tak boleh jalan, stroke, terbaring di rumah. Lalu saya tolong $100 satu. Lalu saya tolong anak yatim masih kecil $100. Orang awam akan mengatakan apa? Alhamdulillah, engkau semoga sembuh, semoga banyaklah cerita. Masih berharap ucapan terima kasih daripada orang ini. Betul tak? Kalau dia tak cakap terima kasih, dia mengomel. Apalah, aku dah tolong dia, terima kasih pun tak ada. Itu orang awam. Faham tak? Ada tak gitu? Ada, cuma tak mengaku je. Ya, apa punya orang, aku dah tolong dia, terima kasih tak ada. Itu orang awam. Okey. Ini orang tingkatnya sudah mulai mengerti ibadah, sudah menyampai kepada tingkat hakikat syukur. Ini orang lumpuh, stroke, tak boleh jalan. Yang satu anak yatim, contoh sajalah, dia kasih duit $100. Pertanyaan saya senang, orang lumpuh ini hamba Allah atau tidak? Anak yatim ini hamba Allah atau tidak? Okey. Mereka masih hidup, maka Allah bertanggungjawab untuk memberi dia rezeki. Betul? Betul tak? Nah, sekarang dia lumpuh, satu lagi anak yatim, belum boleh kerja. Sekarang bagaimana cara Allah menyampaikan rezekinya? Kan itu masalah sekarang. Maka Allah pinjam tangan kita, faham, untuk menyampaikan rezeki itu. Faham tak? Allah beri kita rezeki lebih, lalu Allah buka switch hidayah dia, tak, sehingga kita berfikir nak bersedekah. Aku nak tolong dia lah, langsung berfikir. Itulah namanya hakikat syukur, hakikat nikmat. Lalu kita tolong anak yatim, tolonglah orang lumpuh tadi. Yang sebenarnya Allah yang kasih lewat tangan kita. Betul? Pertanyaan saya, siapa yang harus bersyukur? Yang memberi atau yang diberi? Maka kita yang bersyukur, bukan dia. Kenapa kita bersyukur kepada Allah? Kenapa? Karena Allah pinjam tangan kita. Bukan semua orang Allah pakai tau. Kita sendiri manusia akan pinjam tangan orang untuk menyampaikan duit pada orang lain, pun pilih-pilih orang dia. Betul tak? Tak sembarang orang kita amanah. Titip duit, tolong kau balik kampung untuk mak aku, kirim . Kalau kita tahu dia penjudi, sak dadah kita nak titip ke? Tak. Kita pastikan orang ini amanah sampai. Betul tak? Apalagi Allah. Allah pastikan kita amanah. Tak semua tangan Allah pinjam. Oleh karena itu ketika membantu anak yatim, orang susah, dia akan menangis, ya Allah, alhamdulillah ya Allah, kau pakai tangan aku. Walaupun tangan ini bukan tangan yang baik sangat pun, ada juga dosa, tapi kau pakai tangan itu, ya Allah, alhamdulillah. Dia yang bersyukur. Inilah orang yang betul-betul beribadah. Ini waskurulillah di sini. Di sini dia bersyukur.
Masjid ni rumah siapa? Rumah Allah. Nah, sekarang rumah kita renovate, duit siapa? Duit kita kan? Duit kita. Rumah Allah renovate, nak perbaiki, pakai duit siapa? Duit kita? Bukan. Allah punya rumah, Allah akan bangun. Cuman bagaimana caranya? Dia pinjam tangan-tangan hambanya untuk menyampaikan. Faham kan? Itu yang membuat kita bangga dalam memberikan sedekah ke masjid. Bukan bangga dengan orang, kita bangga dengan Allah, karena Allah pinjam tangan kita. Itulah syukur yang sebenar syukur. Luar biasa. Tapi kalau masih merasa itu hari aku tolong dia, kalau tak tolong mampus dah juga. Astagfirullahaladzim. Jangan pernah merasa menolong orang, tapi merasalah kita disuruh Allah membantu orang, maka kita tetap bersyukur dalam keadaan apapun. Saya kasih contoh, ini kelemahan orang awam. Ada satu cerita, ada satu Pak Haji lah. Ada Pak Haji punya kedai kacamata. Besar kacamata, kedai dia besar, mahal, tapi bagus. Kedai dia bagus, terkenal. Pak Haji itu berniat besok dia ulang tahun yang ke-60, umur dia ke-60 tahun. Jadi dia berniatlah besok umur aku 60 tahun. Aku berniat siapa yang pertama sekali masuk ke kedai aku belanja, aku kasih free. Itu niat dia lah. Ini niat Pak Haji. Dah macam nazar lah saya katakan. Tiba-tiba satu pakcik ni datang pagi-pagi nak beli kacamata, kerana mata dia dah rabun lah saya katakan. Dia masuk, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kata Pak Haji, Alhamdulillah. Sila tengok. Tengok, mana suka. Pakcik ni tengok satu kacamata, bagus kacamata itu. Dia cubalah, sesuai betul lah, terang buruknya, cantik, dan memang segak pun dipakai. Dia tanya harga berapa ni harganya Pak Haji. Kalau ini memang barang mahal ini pun tinggal satu je lah. Berapa Haji? Dalam $3,000. Dia pun terkejut. Masih baik tak terkentut. Ya, terkejut. 3,000 Haji? Tak cukup dia lagi. Saya ingat 300. 3,000 tak jadilah. Tak apa. Awak pertama sekali masuk kedai saya dah berniat. Ini hari ulang tahun saya ke-60, saya kasih free siapa yang pertama masuk. Itu niat saya. Jadi awak yang pertama sekali, awak ambil, awak free. Betul ke Ji? Betul. Tak main-main gaji? Tak percaya juga. Harga 3,000 apa? Maka dikasihlah. Dia punya happy bukan main pakcik. Naik turun bas dia cerita. Dalam bas dia cerita, jumpa kawan lah. Aku tadi pergi kedai Pak Haji tu kan, kacamata. Dia kata aku free kacamata, harga 3,000 tau. Cantik kacamata, 3,000. Baik Pak Haji tu. Balik rumah dia cerita dengan isteri dia, Pak Haji ni baik. 3,000 kacamata ni baik. Bawah blok dia pun cerita, kedai kopi cerita. Sebulan dia cerita Pak Haji ni baik. Pak Haji tu memang baik sungguh. Dia kasih kacamata, bukan main. Pak Haji kasih kacamata, dia puji sebulan lamanya. Allah yang kasih dia mata, dia baru tak tahu je. Itulah kita. Betul tak? Pak Haji kasih kacamata, engkau puji sampai sebulan. Mana blok engkau tak puji, di mana tempat yang kau tak puji. Tapi Allah yang kasih kau mata sehingga dapat melihat, kau tak puji pun. Inilah yang harus kita sadari. Kita puji gunung, cantik, ada lukisan. Cantiknya lukisan ini. Kita lupa memuji yang menciptakan si pelukis. Betul? Jadi syukur itu di situ. Jadi hidupnya senantiasa bersyukur. Dapat istri mengomel, bersyukur. Saya jujur,
Saya kalau istri saya membebel, saya tawarkan. Dia apa boleh? Namanya perempuan, mana tak membebel? Dah keturunan apa? Tahu. Kalau istri saya dah pek-pok, saya pun mulai bertanya dalam hati saya, Allah sedang menawarkan pahala sabar dengan saya. Sama ada saya nak atau tidak, itu aja. Kalau saya sabar menghadapi istri itu, dapat pahala tak? Dapat. Sebenarnya itu ya ilmunya. Saya tak banyak ilmu. Ketika istri saya pek-pok, saya pun dalam hati, ya Allah, alhamdulillah, pahala sabar, kuantar hari ini. Dah. Satu hari cerita lagi, boleh? Nak makan pagi, ceritalah. Istri saya, istri lah kata seorang istri, bukan istri saya, seorang istri bakar roti ke hangus roti hangus, hitam roti. Si suami makan, relax, anak dia tengok kan, anak dia dalam hati anak yang, habislah mak aku kena marah. Habislah mak aku kena marah. Mak pun jatuh salah, bakar roti sampai hitam. Apa tak marah bapak nanti. Bapak nak pergi kerja pun. Tapi bapak dia makan dengan bismillahirrahmanirrahim, dia makan. Anak dia tanya apa? Pak, bapak tak marah ke dengan mak buat roti hitam saya sampai hangus begini? Apa kata bapak ni? Ini suami mesti faham ini. Hangus roti ni, kalau bapak makan, tak menyakitkan hati bapak. Tak menyakitkan hati bapak. Tapi kalau bapak marah, keluar kalimat tak baik, itu boleh menyakiti hati mak engkau. Faham tak? Faham? Sama. Ketika istri membebel, lalu kita jawab, itu kan akhirnya boleh menyakitkan hati. Inilah. Jadi ketika suami marah, istri akan mengatakan, Allah sedang menawarkan pahala sabar pada aku. Selesai masalah. Maka hidup itu senantiasa bersyukur. Maka itu tawaran Allah. In kuntum iyyahu ta'budun. Kalau engkau betul-betul ingin ibadah kepadaku, dua syaratnya, tak banyak kata Allah. Satu, makan rezeki yang baik-baik halal. Yang kedua, senantiasa bersyukur. Maka engkau akan menjadi orang yang beribadah betul-betul. Itu menurut Quran surah Al-Baqarah 172. Faham kan? Okey. Ada orang yang di sini dikatakan 518, tanda orang yang benar-benar tekun dalam ibadah, hatinya digunakan untuk berfikir. Hati dan akal ini sejalan, katakan. Hati dan akal sejalan. Fitrahnya suci, akal ini suci, hati suci. Terkadang dikotori oleh apa? Nafsu syahwat. Paham kan? Tapi hati ini fitrahnya suci. Akal fitrahnya suci. Tak percaya? Buktikan. Cuba tanya pencuri. Pencuri dalam penjara, tanya dia. Kau tahu tak mencuri itu salah? Dia jawab apa? Ya. Dia mengaku itu salah. Engkau tahu tak mencuri itu salah? Ya, tahu. Akalnya menerima, tahu. Hatinya membenarkan, iya salah. Tapi kenapa engkau buat? Nah, kalau ditanya kenapa engkau buat? Karena sudah dikotori oleh nafsu syahwat. Itu aja kan masalahnya. Karena sudah dikotori oleh nafsu syahwat. Inna nafsu amarah bisu, nafsu amarah yang telah merosak. Tapi hati dan akal tetap bersih. Yang merosaknya apa? Syahwat, nafsu. Nah, disinilah pertarungan antara salah dan benar, antara hak dan batil. Tapi intinya saya katakan, kalau orang itu mau bersih terus hati dan akalnya, maka dia tidak boleh jauh-jauh dari apa? Zikrullah. Dari Allah, ingat Allah. Contoh, sekarang kita berfikir, untuk apa kita beribadah? Maaf, untuk siapa kita beribadah? Itu mari kita fikirkan. Apakah kita beribadah untuk Allah atau untuk diri sendiri?
Yang mana yang betul? Apakah saya beribadah untuk Allah atau untuk saya sendiri? Diri sendiri. Jangan katakan untuk Allah. Allah tidak memerlukan sesuatu. Allah perlukan ibadah kita? Tidak. Nak ibadah ke nak tidak, Allah tetap Allah. Ya kan? Man amila salihan fali nafsi wa man asa'a fa 'alaiha. Kau buat baik, kebaikan dapat sama engkau. Kau buat jahat, kejahatan balik kepada engkau. Mustahil Allah berlaku zalim. Mari kita fikir, kalaulah ibadah itu hakikatnya untuk kita sendiri, kenapa orang tak mau? Karena nafsu syahwatnya menolak, itu masalah di situ. Jadi sekali lagi saya katakan, kalau orang betul-betul ingin tekun beribadah, maka hatinya dan akalnya akan digunakan untuk berfikir. Pasti digunakan untuk berfikir, untuk apa Allah ciptakan aku, untuk apa aku beribadah, kenapa aku bersolat. Pasti. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Tidak ada yang Allah ciptakan sia-sia. Allah ciptakan siang ada guna, Allah ciptakan malam ada guna. Semua yang Allah ciptakan ada maksud, termasuk ciptaan manusia. Untuk apa Allah ciptakan manusia? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak ciptakan jin dan manusia kecuali beribadah. Selesai. Jadi kalau ada orang, beginilah senang. Handphone itu gunanya apa? Untuk alat komunikasi. Betul. Yang jauh boleh dekat. Betul kan? Nah, kalau handphone komunikasi tak boleh, telefon orang pun tak boleh, call orang pun tak boleh, artinya handphone ni tak berfungsi, rosak. Betul tak? Okey. Apa gunanya kereta? Untuk kita berjalan jauh jadi dekat, mudah perjalanan. Betul. Kalau kereta yang kita pakai jalan pelan, rosak pula di tengah jalan, artinya kereta tak berfungsi. Betul. Tapi kalau dia jalan bagus, punya handphone, boleh call, boleh video call, boleh bercakap dengan orang jauh, artinya handphonenya berfungsi. Betul. Okey. Sekarang apa fungsi manusia? Untuk beribadah. Dia sudah buat ibadah, maka dia berfungsi sebagai manusia. Faham? Tapi kalau dia Allah ciptakan untuk ibadah, tetapi dia tidak buat ibadah, maka dia ciptaan Allah yang gagal. Faham? Dia tidak berfungsi sebagai hamba Allah. Mesti dia buat ibadah, ternyata dia buat haram jadah. Macam mana? Dia manusia gagal, saya katakan itu. Berapa banyak sekarang perempuan dia pakai tudung, masa bila masa jadi mayat. Betul tak? Ada dah jadi mayat barulah tutup rambut. Selagi hidup buka. Banyak kan? Berapa banyak laki-laki masuk ke masjid dah jadi mayat. Sekali ambil tempat, imam pun kalah. Paling depan dia dapat dia. Berapa banyak? Berapa banyak di antara kita, terus saya cerita orang lain, kalau handphone kita tinggal macam mana? Gelisah. Betul tak? Resah. Handphone tinggal kita gelisah, resah. Tapi solat tinggal, relax brother, relax brother, relax. Handphone tinggal kita gelisah, solat tinggal kita tak risau, tak gelisah itu. Mana yang penting solat dengan handphone sekarang? Okay. Mari kita fikirkan. Kita nak terbang ke Kuala Lumpur pukul 11. Betul? Pukul 10 dah ada dekat airport. Betul tak? Jangan tak ada, nanti terlambat. Bagus. 11 terbang, 10 mesti ada. Cuba tanya Pak Cik, pukul 1 Jumaat, pukul berapa dia datang? Selagi khotib belum naik, selagi itu dia belum masuk masjid kadang-kadang. Dia tak takut ketinggalan Jumaat, tapi dia takut ketinggalan pesawat. Itulah dia. Itulah kita.
Dia tak takut kehilangan solat, ketinggalan solat, tapi dia takut ketinggalan pesawat. Kemana kita? Macam mana kita nak beribadah sungguh-sungguh? Ya? Baik. Lidah digunakan untuk berzikir. Jemaah, baju kotor itu ada pencucinya. Kereta kotor ada pencucinya kan? Nah, hati kotor maka ada pencucinya. Zikir itulah pencuci hati. Jadi kalau hati kotor, ginilah. Kalau ini air putih, dituang ke gelas manapun yang keluar air putih, tahu? Betul tak? Kalau ini air merah, tuang gelas manapun akan keluar merah. Betul? Sama. Kalau hati ini bersih, maka apa yang keluar dari tubuh kita bersih. Mulut akan cakap bersih, mata akan tengok yang bersih, kaki melangkah cuma bersih. Kalau hati bersih. Tapi kalau hati kotor, mulut akan cakap kotor. Jadi tak ada lagi lah cakap, saya kan mulut aja kotor, hati tidak. Iya. Karut tak. Kalau ada orang cakap, saya mulut aja kotor, kalau hati tidak, tak. Nabi cakap, inna fil jasadi mudghah iza saluhat jasadu kullu wa iza fasadat jasadu kullu ala wa hiya qalbi. Dalam tubuh manusia ada seketul daging. Kalau daging itu bersih, bersihlah seluruh tubuhnya. Kalau daging itu kotor, kotorlah seluruh tubuhnya. Jadi tak ada istilah satu kotor satu bersih. Jadi kalau nak bersih hati kita, perbanyak zikir, terutama zikir kalbu dalam hati, subhanallah, atau baca ratib ini, ratib as-salam, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, subhanallah azim, subhanallah bihamdi. Bersih. Kalau hati bersih, saya katakan apa? Kita tidak akan ada rasa buruk sangka dengan orang, yakinlah. Orang nak beli apa, belilah. Tak ada sikit pun pengaruh. Kadang-kadang kan ada orang beli kulkas, dia yang sejuk. Orang beli BTS, dia yang sejuk. Orang beli emas, gelang besar, tangan dia yang gatal. Heran. Orang beli kereta, naik bukit kereta, dia yang semput. Heran. Risau dia. Orang perbaiki rumah, dia pingsan. Kena rasa hati itu kotor. Orang kalau hati bersih, kau beli apa pun tak kisah. Dia tak ada buruk sangka, dia beradik pun bersih aja tu. Akhirnya apa? Dia punya motto dalam hidupnya apa? Dia pegang prinsip, aku tak dapat paksa orang berbaik sangka pada aku. Aku tak boleh paksa orang buat baik pada aku. Tapi aku akan paksa diri aku berbaik sangka pada orang. Dan aku paksa diri aku berbuat baik sama orang. Itu dia. Dia tak boleh paksa orang baik sangka dengan dia. Tapi dia akan paksa dirinya untuk baik sangka dengan orang. Itu baru betul. Ini hati bersih, selesai masalah. Orang nak jadi apa, jadilah. Tak ada masalah dia. Tidak mengganggu. Tapi kalau hati kotor, tak ada orang baik, semua dia, semua salah. Kenapa? Karena hatinya bermasalah. Yang terakhir, badannya dipergunakan untuk beramal, beribadah. Jemaah, penutup dari kajian kita, saya kasih sebuah amal doa. Boleh dicatat doa ini, saya bacakan 3 kali. Doa ini pesan Rasulullah SAW kepada Muaz bin Jabal. Silakan rekam, kalau ada handphone silakanlah. Doa ini pesan Rasulullah kepada Muaz bin Jabal. Kata Rasulullah SAW, wahai Muaz, jangan tinggalkan doa ini selepas salat. Saya ulang balik, pesan Rasulullah SAW, wahai Muaz, jangan tinggalkan doa ini selepas solat. Doanya apa?
Saya bacakan 3 kali, mudah-mudahan, dan mungkin jemaah pernah dengar doa ini. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Pernah dengar? Okay. Kalau ramai-ramai, Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Ya, Allahumma, ya Allah ya Tuhan kami, Allahumma a'inni, ya Allah ya Tuhanku, ala zikrika, bantulah aku untuk selalu berzikir menyebut namamu. Wa syukrika, bantulah aku ya Allah untuk selalu mensyukuri nikmatmu. Allahumma inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik, dan bantulah aku ya Allah untuk selalu memperbaiki amal-amal ibadahku. Subhanallah. Ya, saya bacakan 3 kali, mudah-mudahan ingat. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Mudah-mudahan bermanfaat. Kita jumpa lagi satu hadapan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik ya Allah. Bantulah kami ya Allah untuk selalu berzikir menyebut namamu. Bantulah kami ya Allah untuk selalu mensyukuri nikmat-nikmatmu, dan bantulah kami ya Allah untuk selalu memperbaiki amal-amal ibadah kami. Allahumma rzuqna taubatan nasuha qabla al-maut. Ya Allah, berilah kami kesempatan untuk bertaubat ya Allah dengan sebenar-benar taubat sebelum ajal kami sampai. Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah. Ya Allah, anugerahkan kami ya Allah akhir hidup yang baik. Jauhkan kami ya Allah dari akhir hidup yang buruk. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.